Vakanamata vua na Kalou ena bogi edaidai. Keimami gadrevi kemuni ena bogi edaidai, Turaga. O vuravura sa na sega ni rawa ni sotavi keimami. Keimami lako mai kina vei kemuni ena bogi edaidai. Ni keimami vakabauti kemuni kei na nomuni kaukauwa. Ni vosa vei keimami ena bogi nikua. Ni kauti keimami ena vanua na titobu ni nomuni vosa. Ni vakamataraitaki keimami me keimami raici kemuni. Rawa ni keimami na suka tale ka toya na matamuni ena bogi edaidai. Nodra bula na tiko rawa ena loma ni koro vinaka oqo. Kei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Era na sotavi kece mai vei kemuni. Ni lumuta na nomuni tamata me na vakadewataka nomuni vosa na kena ivakavakadewa ni gadreva. Mo ni rokovi kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dabe sobu tale ena bogi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi edaidai. Ni da rawa ni mai sota tiko ena bula vinaka ena loma ni koro vakaturaga oqo e Vitogo, meda mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Sa veikidavaki saka tiko, da sa veikidavaki oti tiko, na turaga na Tui Vitogo, na Suka na Cagi. Ni bula vinaka, vinaka saka vakalevu na nomuni rawa ni vakauqeti mai vua na Kalou me vakayacori na veivakalotutaki oqo. Kidavaki saka tale tiko ga na turaga na liuliu ni vanua vakaturaga i Matawalu. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka na iliuliu ni yavusa, na veiyavusa taucoko ni tiko edaidai. Ni bula vinaka na turaga na marama. Na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, kei kemuni na wekai keimami na veitiki ni yago i Karisito. Bula vinaka na turaga na ilesilesi ni Bose o Viti, turaga na italatala qase. Ni bula vinaka na veitalatala, dauniveiqaravi na veimatalotu kece vaKarisito. Da vakavinavinakataka tiko ni sa mai ika-11 ni siga. Au dodonu meu tiko ena dua na lotu cokovata ni neitou vanua mai Verata. Na bogi nikua. O ira kece na tiko vakacakacaka ra lako ena yasa vaka-Ra. Sa mani vakadaroi na veivakalotutaki na sota oya. Me keimami toso tale ni oti na koniferedi ni lotu Wesele, na koniferedi ni Assemblies of God. Me rawa ni mai vakayacori ga na veivakalotutaki oqo. E bibi tiko vua na Kalou na bula. Baleta ni dua ga qai lekaleka. Na nona sa ukutaki koya tiko mai na vuravura edaidai, ka sa vakabuawataka vei keda ni sega ni vuravura ni tiko oqo. Oqo e vuravura ga ni takoso. O sucu ga mai mo mai mate. O lako ga mai mo mai lesu. Kua ni guilecava ya. Se mani vakacava na levu ni ka o taukena kei na cecere ni vanua o lai yacova, nanuma tiko, e soli kece vei iko. Iko a lako luvawale ga mai. Ena va tale ga ya na nomu ilakolako lesu. O na lesu luvawale tale. Ia na veika kece e vakatakara mai na Kalou mo mai taukena, ya me baleti koya. Na veivakatagedegede cecere ni vuli, na koroi cava o rawata, na itutu vakalotu, vakavanua, vakamatanitu, yacova na bisinisi se o bilionea, na ka kece e solia na Kalou me baleti koya. Ia na gauna o na lai vakabuawataka kina nomu bula, me lai yali na Kalou ena ka o rawata, sa na vuravura dredre sara vei iko na vuravura oqo. Baleta kaya tiko o Paula vei ira na kai Kolosa 1:16, na veika kece e taka mai vua me baleti koya. Everything comes through him and for him. Ni qai o yaco mai, sa vakarautaka tu na Kalou na ka mo mai logaloga vinaka kina na vuravura oqo. Kua ni guilecava, ia me baleti koya. O Solomoni na tamata vuku duadua ena vuravura, tamata vutuniyau duadua ena vuravura. Sega tale ni dua e siviti koya. Ka kece a solia na Kalou, qai guilecava kina o koya na Kalou, qai vola na ivola ni Dauvunau, ni sa ka wale na ka kece ga. Sa ka wale na vuku, sa ka wale na tui, ka wale na vutuniyau, ka wale na rogo. Ni yali na Kalou, qai kaya kina o koya, Dauvunau wase 1, na tikina e 2, ni sa ka wale na ka kece ga. Kena vavalagi, all things are vanities. The word vanity is empty. Emptiness. E vola tiko o koya na ivola ya na gauna e yacova tu kina na delana cecere ni nona rogo. He reached a high level of success, but he felt empty. Lala tu na bula. Qai saga o koya me vakawalia na leqa. Rogoca, raici au mai. Na leqa e tiko i loma. Sega ni rawa ni wali isau. He tried to solve an inward problems with an outside solutions. Koya ko saga tiko ni ko na matanitu, na vanua, na lotu, na vuravura, me walia na leqa. Sa qai levu ga na leqa, baleta na leqa e sega ni tiko i sau, e tiko i loma. E sa rauta ga e dua e tiko i loma me walia na leqa. Koya kaya o Paula vei ira na kai, kaya o Joni, oi kemudou sa lomani, dou sa mai vua na Kalou. E levu koya e tiko i lomamudou, lailai koya e tiko i vuravura. Beloved, you are from God. Rogoca, you are from God. Greater is he who is in you and who is in the world. Na vuravura totoka eda tu kina, na veisiga kece ni veibuli ni Kalou, e raica tiko ga o koya e dua na ka, na vinaka. A sa raica na Kalou ni sa vinaka, e kaya vei keda na mataka, karua ni siga. Raica na Kalou ni sa vinaka, e kaya vei keda na mataka, katolu ni siga. Sega ni vinaka ni tamata, se vinaka ni vinaka, na vinaka ni Kalou. Ia ni ko sa ra kaya tu eso ni vuravura ca, baleta ga ni ka tekivu mo mai vakacokotaki iko ena ka e soli vei iko. O na biuta tu mai, o na lako lesu. Sega ni dua na ka o na kauta lesu. Na ka e vakayacori tiko kina na veivalu. Vuqa, vuqa era sa mai rawati ira ena ka e solia vei ira na Kalou. Ra sa via guilecava. Dua na turaga vuli tiko mai QVS. Na gauna kece ni nona vuli, tokona tu ga o koya na CF, Christian Fellowship. Lai vuli vinaka, lai lako na university, matai ni nona degree, rawata nona masters, lai vaka PhD, mai lecturer tale na university. Gauna qai lai vaka PhD kina, sa guilecava o koya na Kalou. Ratou lako na Campus Crusade me ratou lai soli tracts. Me dua na tikidua, soli ena vua, qai taroga o koya, na cava oqo? Na tracts ga, tikidua. Qo noqu galala ga qo vakawilika tu, na ka cava? Na itukutuku ga baleti Jisu. Kaya o koya, sega ni dua tale na Kalou. Kalou ga au sa tu kina qo, au sa lecturer tu qo na university. Tukuna na nodratou iliuliu na Campus Crusade. Ni biuta toka mada ga i keri, de dua na gauna o na qai vukei iko na tiki ni pepa qori. Dou kua ni vakalusia noqu gauna, dou lako. Rua ga na macawa. Qai mosi na ketena. Cicivaki valenibula, ratou kaya qori e dua na kakana ga e tauca e ketemu, lai gunuva na wainimate qoka, sa na oti. Lai gunuva o koya na wainimate, a sa qai levu ga na mosi. Cicivaki valenibula. Sa bera. Kacivi na nona bula. Baleta ni sega tiko ni kila o koya na koroi ya, na PhD ya, a taka ga mai vua. Na vanua vakadomobula duadua ni bula. Ni o tiko ena dua na loma ni bai, sa sega ni o via kila kina na Kalou. Baleta na Jone 15:5, ni o tawase tani mai vei au, o na sega ni rawata e dua na ka. Na ka tukuna tiko o koya ni sega ni rawata, na ivalu ni na teka na tevoro, na sega ni dua ena maroroi iko rawa. Baleta na kaukauwa ni tevoro, sega ni dua tale na kaukauwa rawa ni vakamalumalumutaka. Na kaukauwa duadua ga ni Kalou. Ia ni bera tiko ni vunau vei keda na yakavi edaidai, vinaka vakalevu nomu tiko rawa na yakavi nikua. Kila ni vakayarataki iko mai na Kalou mo na mai kauta lesu e dua na ka vinaka ena bogi ni siga edaidai. Sega ni dua ena sega ni sotavi ena bogi nikua. Da na sotavi taucoko. Na Kalou ena vakalougatataki iko. Baleta ni o rogoca na domo ni Kalou ki na yalomu. O yaco rawa mai na yakavi edaidai. Vei kemuni na tiko mai vale, kemuni na tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka. Bula vinaka tamai Roni. Au kila ni o vakarorogo tiko mai valenibula. Sa masu tiko mo na bula vinaka vakatotolo. Talatala qase Poasa. Bula vinaka Roni, au kila ni o vakarorogo tale tiko ga mai. Kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au wilika vei keda na noda lesoni. Na italanoa rogo levu ni sa mai lesu o Jisu vei Tamana. Sa sovara kei na Yalo Tabu i vuravura. Na imatai sara ga ni cakacaka mana. Na cakacaka mana ni sa mai yali na taukei ni cakacaka mana, sa lesu vei Tamana o Jisu, sa release-taka mai o koya na power me rawa ni ratou vakayagataka na tisaipeli. Sa lai veisau me yacadratou me ratou sa apositolo. Disciples, the followers of Jesus. Se liu tiko o Jisu, sa ratou muri toka. Ni sa mai lako o Jisu, sa ratou sara ga sa veisau me apostles. A vakatokai the sent forth. Ratou sa talai sara ga o ratou ena power ni yaca i Jisu me ratou vakayagataka. Talanoa tiko na Cakacaka wase 3, na tikina ga me noda nikua, na tikina e 6 ki na 8. Kaya na kena rorogo, sa qai kaya ko Pita, siliva kei na koula sa sega ni tu vei au. Ia na ka ga sa tu vei au, kau na solia vei iko ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci, mo tucake ka lako. Sa qai taura na ligana imatau, a sa tubera cake, sa qai vakaukauwataki sara na yavana kei na nona qurulasawa. Sa qai rika cake ko koya, ka wavu tu, ka lako voli, a sa curu vata kei rau ki na vale ni soro, a sa lako ka rika, ka vakarokorokotaka na Kalou. Nikua au na via vunau tiko ena dua na iulutaga lekaleka sara, na kaukauwa, na bula e tiko ena yaca i Jisu. Dua ga na lako tu mai kina e dua na gone yalewa se bera vakadua ni rau veikilai kei na dua na gone tagane, o Meri. Qai kurabui o koya ni sa basika na agilosi. Meri, o iko na kunekune. O na vakasucuma e dua na gone tagane, vakayacani koya me o Jisu. Baleta ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. E dua na ka e veivakalolomataki tiko nikua, sega ni vuravura, sega ni drugs, na ivalavala ca. E sega tale ni dua na pawa e tiko e vuravura, se dua na pawa me na kunea rawa na tamata me rawa ni valuta na ivalavala ca, na yaca ga oqo, na yaca i Jisu. Tukuna na agilosi, vakatoka me yacana o Jisu. Ni sa i koya oqo ka ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Qai kaya o Meri, ena yaco rawa beka vakaevei na ka oqo niu se bera vakadua ni veikilai kei na dua na tagane? How can this be? For I am a virgin. Qai kaya na agilosi, Mary, with God all things are possible. Ni gauna e basika kina o Jisu, na ka kece ena rawa. Na ka kece ena yaco. O na sereki, o na vakabulai, o na vakadinadinataka ni kaukauwa na bula e tiko ena yaca i Jisu. Mai kaya o Paula vei ira na nodra Cakacaka na Apositolo, cakacaka va, tukuna o koya, Cakacaka 4:12. Ni sa sega tale ni dua na yaca, sega tale ni dua na yaca. Yaca ni matanitu, yaca ni vanua, yaca ni lotu, yaca ni dela ni yavu, yaca ni vu, sega kece. Me bula kina na tamata. Na yaca i Jisu duadua ga. Qai kaya o Jisu ena Joni 14:6, o yau ga. O yau ga na sala, o yau na dina, o yau na bula. Na gaunisala o via vaqaqara bula kina, mo lako na issue oqo, na bula, the life, sa o Jisu duadua ga. Bula ni matavuvale, bula vakavuli, bula ni veivakatorocaketaki, na bula vakoro, bula ni veiwekani, na bula o Jisu duadua ga. He is the life, the Zoe life, the God kind of life. Na bula e tiko vei Jisu. Tiko vei koya. Na gauna eda rogoca kina ni ra volavola tiko e levu na kena dau ena iVola Tabu. Tukuni tiko vaqo ka, na Joni 14:13. Na ka kece ga, rogoca, raici au mai. Na ka kece ga dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena yaca i Jisu, ena soli vei kemudou. Dua na matavuvale eratou cemuri mai Edenville, qo mai Turaki. Turaki i Suva. Qai se bera lesu mai Turaki, vakarorogo tu ga mai. Baleta ni ratou lako tu ga mai na koro, ratou mai tu vakararavi ena dua na vale ya, na tiko i Suva na ilavo. A ratou sega ni ciqoma rawa tu na matavuvale ya na balavu ni tiko kei na levu ni ka e vakayagataki. Sa oti mai na nodratou kakase, a ratou vakavatukanataka sara me ratou sa cemuri. Ratou cemuri mai na veitamani qo, ratou qai nanuma me ratou lako mai noqu valenivolavola mo mai masulaki ratou de dua na gaunisala na veivuke kina na Kalou. Siga levu qo, ratou siro sobu mai noqu, ni o lako mai Turaki mo lako sobu mai na siti i Suva, o na sotava sara ga na neitou valenivolavola. Na nona lako yani vaqo i Suva, raica dua na building vakaitamera, volai tu vaqo na ANCF. Qai ratou lako yani me ratou lai raici au, au sa caka Bible study tiko ena 1 kei na 2. Ra dau study kina ira na cakacaka vakamatanitu. Na lesoni sara ga au taura tiko ena siga ya, the name of Jesus. Na yaca i Jisu. Qai ulutaga au taura ena siga ya, na yaca ni masu, the name in prayer. Vakacava na kaukauwa ni nomu masu, se na matua vavosa o vakayagataka, ni o via kerea e dua na ka vua na Kalou, ka sega ni cigi i loma na yaca i Jisu, na masu ya ena sega vakadua ni rogoci. Baleta kaya tiko o koya na Cakacaka, na iVola Tabu da rogoca tiko na vola i Joni 14. E tukuna tiko vei keda, wase 14, ena tikina e 13. Ka kece ga dou, whatever you ask on my name, he will give it to you. Au sa study tiko, eratou qai vakarorogo tiko. Na ka ga o kerea me cigi i loma na yaca i Jisu. Oti na study, ratou lai dabe toka na Sukuna Park mai Suva. Ratou veitauriliga vakaveitamani, ratou masu ena yaca i Jisu. Ni vukei keitou Turaga me dua na neitou vale. Oti na masu ya, sa taqiri na nodratou talevoni. Qiri tiko mai e dua na marama mai Igiladi, marama ni valagi, marama ni Igiladi. Tukuna o koya, au masumasu tiko, qai vakaraitaka vei au na Kalou na naba ni talevoni qo meu qirita yani. Sega wale ga ni vakaraitaka vei au na naba ni talevoni qo, qai tukuna vei au na Turaga mo dou solia mai nomudou naba ni account, na baqe, meu vakauta yani vei kemudou e 40,000 na dola. Ratou cemuri mai nikua, mataka ratou sa volia e dua na nodratou vale. Baleta na loma ni bai ni dredre ya, a cigi i loma na yaca kaukauwa qoka, na yaca i Jisu. Au kila ni o gadreva dina tiko e dua na ka. Vakacava na kena dredre? Na yaca i Jisu, na yaca ko tukuna o Paula Filipai 4:13, e rawa kina na ka kece ga. I can do all things through Christ who strengthen me. Sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki au. Sa tekivu me buawa, me kabukabu yani ki na bula ni tamata e Viti edaidai na yaca oqo, baleta na cava? Sa kaukauwa na veivakatorocaketaki, sa kaukauwa tale ga na vuli, sa tekivu me ubi mai na pawa oqo. Io, via kaya vei keda, mai lomalagi e wanonova tiko ga e dua na yaca, na yaca i Jisu. Koya au kaya tiko na bogi edaidai, na kaukauwa, na bula e tiko ena yaca i Jisu. Se mani vakacava na noda sasaga, noda bulibuli ka, meda taucoko kina na vuravura qoka, mai lomalagi, ruku i lomalagi, na boto i vuravura, sa kerei tu ga kina e dua ga na yaca me rawa kina na bula, na yaca i Jisu. Sega tale ni dua na yaca. Ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena soli vei kemudou. Keu kerekere au mo vaciqe mai kea na yacaqu kei na yaca ni noqu lotu, sega vakadua ni rogoca lomalagi. Sega tale ni dua na yaca ena via vakarorogo kina lomalagi. Na yaca i Jisu duadua ga. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena Luke, wase 1, 31, ko kaya kina na Jisu, na agilosi vei Meri, vakayacani koya me o Jisu. Sa i koya ga oqo na vakabulai ira tamata mai na nodra ivalavala ca. Aisea wase 9 tikina e 6. Vaqo ka na ka e tukuna o Aisea. Se vo tu e vica na udolu na yabaki sa tao na yaloka ni mata ni parofita qoka ki na yaca oqo. Qai tukuna vaqo ko na Aisea 9:6, sa soli mai vei keda e dua na gone me noda. Lululu vei koya, sa tukuna vei koya me nomu. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, kena ibalebale tagane, sega ni yalewa, au rokova na yalewa, ia tukuna na iVola Tabu, na tagane, kena ibalebale, lako vata, come with the power, with authority. Dua na tagane. Ena vakatau tiko vei koya na lewa. Na lewa ena sega vakadua ni dua na lewa ni tamata me na yaco. Na lewa tiko ga na Kalou. Tukuna o Jisu na masu ni Turaga, me yaco na nomuni lewa e vuravura, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Thy will be done on earth as it is in heaven. Na lewa se nona tiko ga na Kalou. Nomu dabe tiko nikua, qo na nona lewa o koya. Koya vakayarayarataki iko mai ena bogi edaidai. E nona na lewa. 1992, dua na bulibuli ka e cakava na matanitu o Viti. Me sa valuta na dravudravua, me sa valuta na dredre ni bula. Vica sagavulu na milioni e vakavakarau kina o Viti na veivakatorocaketaki. Ya na 1992. Sa donu tu, sa waraka ga 93, tekivu na veivakatorocaketaki. Qai cabe mai na vatawase ni 92, sa cabe vata mai kei na cagilaba kina. Qai naburaki Viti, ni sa yaco ga na nona lewa na Kalou. Koya na ilavo kece ni veivakatorocaketaki, sa ilavo ni sasamaki, baleta na cava? E vakarorogo tiko ga na tamata ki na nona lewa na Kalou. Vakatau tiko vei koya na lewa, ena qai vakatokai o koya me yacana o Veivakurabuitaki. Rogoca, ni vakaio na yalomu me nona na vakatulewa ki na nomu bula, me nona na lewa, o sa na tekivu sarava na nona veivakurabuitaki. Na Kalou kaukauwa, na tama ni gauna tawamudu, na tui ni sautu. Vakacava na drakidrakita ni vuravura qoka kei na bolebole e bolei iko kina vuravura, ni tiko na yaca qoka, iko na vakacegu tiko. Vakacegu e sega ni solia rawa o vuravura. Au vakasamataka tiko na gauna keirau sa veivosaki tiko kina kei Radini. Au se nothing sara tu ga o yau. Au qai vunitaka toka vei Radini niu tamata nothing. Ratou susu mai dua na vuvale, sega soti ni rawa ka. Au dau talanoataka vakalevu. Na yava, tamaqu e leqa tu na yavana. Dua e leqa tu na yavana me qai tu vavanua. E sega ni dua na ka e rawa. Qai vakilai au meu sa bula tiko ga ena kerekere. Keitou dau davo na bogi, sega na itutuvi. Na ibe ga keitou tutuvi tu kina. Dua na ka na kena mosi. Au sega ni cata, ya na noqu matavuvale au marautaka. Gauna se bula kina o tinaqu, au kaya vei koya, na, ke kau kece mai na marama e vuravura, wili kina na radi, meu digitaka na tinaqu, au na digitaki iko ga. Baleta o iko, o mai vakavuna na noqu vinaka. Io, na matavuvale ya, au sa raica na vale turu, vale vakaviti. Sa tekivu lako na mataivalu. Sa sasaga me bau tara e dua na vale. Me rau bau vakila na tamaqu kei na tinaqu ni rau sa bau tawana e dua na vale vinaka. Tara vale tu ya. Yacova ni sa vakadeitaki na neirau vakawati, vakamau kei Radini. Sa lakovi, sa ratou vakaio nona matavuvale. Sa qai leqataka tu o yau na vakamau. Dua na veisiga, au na centenary, au sa masumasu tu. Lako mai dua na turaga ni Kadavu, na italatala Isikeli Koroi. Raici au, koya, boy, raici iko ni o tu ga i ke veisiga o masumasu tu, o lewe ni wasewase cava? Nanuma o koya dua lewe ni lotu ina wasewase o Suva. Au kaya, au sega saka ni dua na lewe ni wasewase o Suva, au mai masumasu tu ga. Daru curu mada noqu rumu, daru lai masu kina. Rau curu ga na nona rumu ya, rau tiko ga na nona masu, tukuna o koya, tatara loma ni kateni qori. Taura ga mai e dua na tiki ni pepa. Levu na tiki ni pepa tu kea, taura ga mai e dua. Ena tiki ni pepa kece era volai tu kina na iVolatabu. Mani taura mai e dua, biuta o koya e ligana, boboko vata na ligaqu. Qai masu, Turaga, vinaka vakalevu na nona isau ni masu na cauravou oqo. Qai biuta mai vaqo, qai Filipai 4, Filipai wase 4, Filipai 4:7. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Mai na noqu vakasamataka tu na bula dravudravua, caka vakacava na veika kece qoka, sa tukuna mai o koya vei au, na vakacegu ni Kalou e uasivia na ka kece ga e kilai rawa. Tukuna vaqo vei au na italatala, raica na ka o masulaka tiko, raica cava na Kalou sa na tokoni iko. Au sega ni talanoataka vakabalavu. Na neirau vakamau. Na isau ni mama ni radini e 30 ga na dola. Sega mada ni dua na ibe e tevu i ra. Sega ni dua na kakana e caka. Sa lai rua tu o radini e vanua ni volitaki mama. Au sa kaya yani vua, kua ni vakaraici soti na mama. Digitaka ga ko ka sau lailai duadua. Baleta na vanua e yaco toka kina na noqu level ni rawa ka. Toso na matavuvale. Au sa lai veivakalotutaki i Igiladi, au lesu tiko mai. Au mai yaco mai Korea, au sa qai raica na mama ra tu i kea. Au kila vinaka na size ni mama ni radini. Sa qai volia mai dua na nona mama via 5,000 vakacaca na dola ni Merika. E via 10 vakacaca na udolu ni Viti, au sa volia mai. Au sa yaco mai vale, au sa qai kacivi koya. Keirau sa dabe. Au sa qai dolava na kato ni mama ya, au sa qai solia vua. O, e vica kina isau qori? O, e 10 vakacaca na udolu ni Viti. Au sa sau levu sara ga. Au kaya vei radini, qori na value ni nomu bula vei au. Na gauna daru vakamau kina, qai sega ni tu vei au dua na ka. Qori me ubia toka ga na 30 dola ko toka qori. Yabaki qo sa yabaki 40 kina ni rau matavuvale, na ika19 ni Diseba. Au se bera ni vidiki radini vakadua. Se bera tale ga niu bau vosacataki koya. Sega tale ga ni se vosacataki au vakadua o koya. Sa dua na matavuvale vinaka. Baleta ni kena yavu ga o Jisu. Sega ni kena yavu ni ilavo, 30 dola sega ni dua na ka vua ya. Na ka ga bibi, cauravou, goneyalewa, turaga na marama vakamatavuvale, me tiko o Jisu, koya na vatu era cata na matai, koya era ni vakadeitaka nomu tutu ni vale. He is the true foundation. The right foundation. Na sega ni kuretaka rawa e dua na draki ni vuravura oqo. Na kaukauwa kei na bula e tiko ena yaca i Jisu. Gauna oqo keirau sa wavokiti tu na vuravura vakaveiwatini. Baleta na Kalou dau vakayagataka na veika beci. Sega toka na vuli vinaka, sega soti ni rawaka, tiko beka dua na matavuvale, sega soti ni dokai e Vitogo se na yasayasa vaka-Ra, e rauti Jisu vakavinaka. Na lolovira oqori baleta o koya dau vakayagataka na ka beci me vakamaduataka kina na kaukauwa ni tamata. Ko rawa ni laveti iko. Kevaka o lako mai mo mai ravita na pawa oqo, ko tukuna tiko vei keda ena bogi ni siga edaidai. Dua na ka na kena kaukauwa na yaca oqo. Na gauna o ravi kina na yaca i Jisu. Sega ni yaca ni lotu. Na yaca i Jisu. Koya e tiko kina na bula ena yakavi ni siga edaidai. Dua na ka na totoka kei na mana ni yaca oqo. Au lako yani Afrika. Qai ra talanoataka tiko dua na italatala qai mani mai veisau o koya, dua na dauvakatevoro. Qai mani mai veisau o koya me mai qaravi Jisu, sa na italatala sara. Qai tukuna o koya, o keimami dau bose vakayabaki vata kei Setani. Dabe tu mai cake o Setani, qai o ira kece na dauvakatevoro. Mai Afrika sega ni vunitaki na vakatevoro, vakataki tu i Viti. Suspect-taki tu ga. Koya vaka sa suspect-taki tiko, koya vaka e dau kila ka, dua na ka e kila tiko o koya. Koya ga na ka kila tiko o koya, kila tale tiko o iko. E, o keda tu i Viti dau suspect-taka, koya vaka a dau tani tiko na nona ivukevuke, na gunu yaqona sa vakasivia sara tu ga. A dau bogi levu vaka rau tiko dua na ka na vale, taqiri tiko na, e taqiri tiko ga ni bula tiko o koya. Ia, vaka e suspect-taki tu mai Afrika sega. Na loma sara ga ni taoni volai tu dua na yasa ni vale ya. Na vakatevoro caka tiko i loma oqo. Qai volai tu kina na yaca kece ni tevoro. Iko qai digidigi ga o cei na tevoro me vakasaucataki iko. Vaka ga na barber shop. E vaka tu ya, sega tale ni vunitaki. Ni caka tu vaqo e dua na soqo se na qito mada, me ra qito tu i rara o ira na soka se cava. Dua na yasana ya lako tu kina vakacuru. Me vakacurutaki tu na pawa me ratou qaqa kina na TV. Tukuna gona na turaga ni Aferika, qai dua na siga qai caka bose o Setani. Qai taro e dua vei ira na dauvatevoro mai Aferika. Vakacava mada na yaca ko e rogo tiko qo? Taro o Setani, yaca cava? Qai tukuna na dauvatevoro, na yaca i Jisu. Lutu sara ga vakadua i ra o Setani. Sa vica na miniti nona davo tu i ra qai duri mai. Tukuna o koya, tekivu qo lako ya, noda bose kece, me kua ni rogo mai kina na yaca qori. Ni rogoca ga e oti vakadua na nona pawa. Ni sa rogo na yaca i Jisu. E dua na pawa e tiko ena loma ni yaca qoka. Koya na iyau talei duadua mo vakaiyautaka kina nomu matavuvale. Kua ni volai wale toka ga, Jesus is the head of this house. Volai tu ga, iko qai vaqara dau rairai tiko. Ira na dau rairai era na lasutaki iko. Dua na dauvatevoro, keitou veivakalotutaki tiko na 1978 mai Serua. Dua na turaga, koya e qaravi Setani sara tu ga. Sega tale ni qarava o koya dua na tevoro lailai. E lako vakava i Niusiladi, sega ni vaka passport. Curu ga yani, ra sega ni raici koya na immigration, a vodo loma ni waqavuka, saumi ke yani, yaco Niusiladi. Sinai kece ra na dauvatevoro mai Niusiladi. Nona otela. O naba dua sa tu qo i Niusiladi. Io, Setani se na tevoro, na ka kamikamica cava e solia vei iko, ena lai tini ga na butako ravuravu vakarusa. Kua ni guilecava ya. Koya ena tabaki iko ena dua na ka kamikamica. Ia na lai tini ga na butako ravuravu vakarusa. Dua na siga qai lako yani na turaga qo na loma ni bai ni bulumakau, sa mate tu dua na tinitini ni bulumakau. Tarogi Setani o koya, cava mate kina ya? Tukuna o Setani, sega ni mate ya, na mate dua na luvemu. A tekivu mai na ravuravu. Karua ni siga sa dua, 11 na tinitini ni bulumakau. Kila o koya na mate kece na bulumakau. Au na mate tale ga o yau, ratou mate na luvequ. A sega tale ni dua e cecere tale toka vei Setani. Lako tu na veivakalotutaki, qai kacivi na turaga qo. Dua e tu i tuba qoka, o Setani sa vakarau vakamatei iko tiko. Nomu siga sara ga nikua, qai cici mai na turaga qo. E solia na nona bula. Na gauna sa soli bula kina o koya, sega ni dua na cagi e liwa, e qera sara ga i ra nona vale. Ni ra sa biubiu na tevoro ra tu i loma ya. E yacana o Veidovi. Gauna sa oti kina na veivakalotutaki, sa tu mai vakayawa o Setani, qai vaka mai qo o koya, Veidovi, lako sara tiko ena mata ni Kalou. Drau tiko vata kei Jisu. Ni dua ga na idi nomu yawa mai vei Jisu, au na vakamatei iko. Dua na idi. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, iko sa vica na fiti? Ya na ka tukuna kina o Jisu ena Joni 15:5, tukuna o koya, ni dau tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Vakananuma tiko na cava e leqa tiko kina na nomu bula, na cava e leqa tiko na matavuvale, baleta ga na yawa. Mai na loma ni yaca qo. Na yaca ga qoka e tiko kina na pawa me vakamalumalumutaki Setani. Levu na ka da sa vakasaga, vakayavusa, vakamataqali, vakamatavuvale, vakaitokatoka, totoka kece ya. Ia me tiko i loma o Jisu. Ni yali o koya, au sa kauti toka na bogi na sere levu ya. Ke kua ni yali Jisu, sa dredre sara ga na dredre ni bula ni yali na Turaga o Jisu Karisito. E kila tiko o Setani na vakarerevaki ni yaca oqo, na yaca i Jisu. Era kila kece tale tu ga na agilosi nei Setani na rerevaki ni yaca oqo. Na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula, na yaca i Jisu. Ka kece o vaqara e tiko kece na loma ni yaca oqo. Yaca oqo ka e reward, it's a reward. Reward taki koya kina na Tamana ni sa mai vakaotia kece vakadua na nona mission, na nona lako mai vuravura. Qai soli vua e dua na yaca me uasivia na yaca kece ga e kilai vuravura, me ra tekiduru kina na duru vakadua ga, na yaca i Jisu. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. He is the Lord of all. Koya e control taka tu na vuravura oqo. Vakasausau mada vei Jisu. Nona lako mai na Kalou na Yalo Tabu, o koya e lako ga mai me mai tokona ga na pawa ni yaca oqo. Na yaca i Jisu. Tukuna kina o Jisu ya vei iratou na tisaipeli ena Cakacaka 1:8, dou na rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu, dou na qai dau tukuni au. You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you shall be my witnesses. E witness taki o Jisu ena pawa ni Yalo Tabu. Koya e vakadomobula kina na toso ni tiko na yaca mana qoka, na yaca i Jisu. Veika vivinaka e rawa ni kauta mai na bula, loma ga ni dua na sekodi, sa yaco na veivakabulai, veisereki, na veivakalougatataki. E tiko na yaca oqo. Baleta reward taki koya sara ga o Tamana me solia vua na pawa e tiko ena yacana. Ni da raica tiko na noda ilesoni ena yakavi nikua, rau a lako yani o Pita kei Joni. Rau lako yani ena mata ni valenisoro me rau lai masumasu ena ikaciwa ni aua, ya na 3 na kaloko ena yakavi. Gauna rau siro yani kina sa davo tiko ya na lokiloki qoka. Dua na lokiloki vakaloloma baleta e davo tu ga. Gadreva tu na ka ni loloma me soli vei koya. Au wilika mada ga na iVola Tabu vavalagi. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer. At the 9th hour, ya na 3 na kaloko. And a certain man lame from his mother's womb, carried from whom they laid him daily at the gate of the temple, which is called Beautiful. Volai vaqo na iVola Tabu, a certain man. Na vosa qo certain, something that cannot be described. Sega ni rawa ni vakamacalataki rawa. Mataqali lokiloki vakacava e tiko vua. Se na cava sa dadabe tu ga kina o koya. Sega ni dua na tamata e vakamacalataka rawa na ka e lokiloki kina o koya. Qai tukuni tiko vaqo, koya qai basika mai vuravura, sa basika vata sara tu ga mai na lokiloki qo. From his mother's womb. Qai lai vakadavori tu, tukuna vaqo, daily. Veisiga. Me sa davo tu ga me kere ka ni loloma. Baleta na lawa i Isireli, na tamata taucoko me cakacaka. Ena lawa i Isireli ya. Se lako tu ga na gauna qo e tabu, ni dua na tamata e wavoki wale tu. Ke o mataboko se o lokiloki, lai kerekere, e dua na cakacaka. Ko kerekere tu kina o Patimeo. Na cauravou qo. Ke veti koya yani o ira na wekana, lai vakadavori tu ena mata ni katuba ni valenisoro mai lagilagi. Baleta ni ra kila, ira kece ra lako i loma ya, sa tiko vei ira na yalo savu. Ni rawa ni soli ka. Me rau na solia eso na ka vei koya. 40 vakacaca na yabaki na koula na siliva. Ra vakila tiko ga o ira na colati koya. Ratou colati koya mai davo, soqona o koya na koula, siliva, lai yaco i vale, vakadavori na idavodavo, ratou wase o ratou ya. Vakaloloma na lokiloki. Qai raici rau o Pita kei Joni ni rau sa lako yani. Tukuni ni sa dodo mai na ligana me kere ka ni loloma. Qai kaya o Pita vei koya, vakaraici keirau mai vakavinaka. Sega ni balavu na ivunau oqo. Vinakata mo na vakarorogo tiko mai vinaka baleta na ivunau oqo sega ni baleta na lokiloki mai lagilagi. Baleta sara ga na ka o lako curuma tiko. This is the message of the season you are going through. Message of that problem. Message of that circumstance. Message of that trials or battles you are going through. Qai biuta mai na Turaga vei au, talanoataka qo, baleta na pawa ga au a cakava mai lagilagi, au na release-taka i Vitogo na bogi nikua. Au sa kaya tiko na bogi, tonight is a night of miracle. Kalou na vei, sega wale ga ni Vitogo, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Au kila ni o a caka lotu tiko na na gym dua na Siga Tabu. Qai biuti vei au na turaga. Dua e vakarorogo tu qori mai Amerika, cancer ni sucu. Au kaya, o iko tiko qori mai Amerika, cancer tiko na sucumu. Tabaka na sucumu, au sa masu yani qo. Ia me mataka ya me sa lai musu tani na sucuna. Qai yakavi ni siga tarava ya, sa qiri mai na marama qoka. O yau a dabe toka na vakarorogo tiko yani Amerika. Me mataka ya me sa lai musu tani na sucuqu. Au qai yaco yani valenibula, ratou check-taka, sa yali vakadua na cancer ni sucu. Baleta na cava? E curu ga yani ena loma ni yatuvosa ya na mana, na power e tiko ena yaca i Jisu, qai vakama vakadua na spirit of cancer. Ni raica au mai, kila na cina waqa tiko, keu voroka au tara, au na qesa ena power ni livaliva. Ia na power ni yaca i Jisu, ke leqa tiko na nomu kidney, o koya na vaqesara ruarua na kidney oya, biuta tale rua na kidney vou vei iko nikua. Baleta niu kaya tiko, a certain man, kena ibalebale, cannot be described. Sega ni dua e rawa ni vakamacalataka vei vuniwai. O, na vuniwai na leqa qo. Sega ni dua e kila. Ia na leqa ya, e ilova rawa yani na yaca oqo, na yaca i Jisu. Kaya vaqo ko Pita, vakaraici keirau mai vakavinaka. E kaya tiko na iVola Tabu, a sa vakasama de dua na ka ena rawata mai vei rau. Baleta o ira kece na soli ka ni loloma, era kolotaka ga ra lako sara, sega ni dua e vosa. Sega ga qai tukuna me rau vakaraici. Vakaraici keirau mai vakavinaka. Wanono sara tu ga na kona na namaki. Kaya mai o Pita, sega vei keirau na siliva se na koula. Koya ka kaya yani, a cava ga o kacivi au kina meu vakaraici kemudrau? Sega ni dua na ka tu vei kemudrau. Vakaraici keirau mai vakavinaka. Kaya o Pita, sega na siliva se na koula. Ia e dua na ka e tiko oqo vei keirau. Na koula o soqona tu ena 40 vakacaca na yabaki, sega vakadua ni o vakila e dua na kena vinaka. Ia na yaca au sa na vakarau biuta yani qo, koya ena kila na cava me cakava vei iko. Dua na ka e tiko oqo vei keirau, keirau na solia vei iko ena yaca i Jisu Karisito na kai Nasareci. Mo tu cake ka lako. Ko au tukuna tiko, a certain man cannot be described. Ia ena gauna e lako yani kina na yaca i Jisu, qai kila o koya na cava me cakava vua na lokiloki ya. Na gauna qai tauri koya cake, au wilika mada ga vei keda na kena iVola Tabu vavalagi, ni vosoti au. Ni gauna sa taura cake kina na ligana o Pita me taura, and he took him by the right hand, qo na tikina e 7, and lifted him up, and rogoca qo, and immediately his feet and ankle bones receive strength. Ya sa Kalou ya. O Pita taura ga na ligana vakatucaketaki koya. Qai vosa qo na immediately, sega ni dua na sega, sega ni vakasekoditaki rawa. Sa vakaukauwataki na nona qurulasawa, na nona sui, na ua, qai tucake. Ko ra tukuna tiko, a certain man cannot be described. O Jisu kila tiko o koya na cava e leqa tiko vua, na qurulasawa. Na gauna e lako yani kina na yaca i Jisu. Rogoca. E volavola tiko ko Luke. O Luke e vola na nodra cakacaka na apositolo. O koya na vuniwai. Ni dau vakamacalataka e dua na tauvimate o Luke, e dua na tauvimate sa kila o koya, sega oqo me volai baleta oqo sa sega ni yacova sara ga na vuniwai oqo. Dua vei ira oqo. E vola toka o Luke oqo. Ni dau dua na tamata lokiloki, matai, na dra, na gaunisala ni dra, sa sega ni qai drodro rawa, sa block kece tu. Ya koya e cripple tu kina na tamata. Sa block kece tu na gaunisala ni dra. Sega wale ga ni block, sa mate kece sara tu ga na nerves. Koya koya lokiloki tu kina o koya. Kena ikatolu, na nona vakasama. Koya me solia mai na vakatulewa me rawa ni yavala kina na yava, sa sega ni tiko na kena gaunisala ni veitaratara ya. Dau yavala kina na yava. Mate kece tu na yavana, sega ni drodro tu na dra, ko me rawa ni vakadrodroya na bula. Na gauna e rogo kina ena yaca i Jisu, ko na clot ni dra ra sa cevata tu ya, qai drodro vakasauri, Qai vakatura mai na, qai cakacaka na nona vakasama me tu cake. Rau qai taura, gauna sa tu cake kina o koya, qai repair-taka na Kalou. Kauta tale ga mai dua na qurulasawa, cevata tu kina na sui, baleta ni dua na qurulasawa vou. E caka ga ena dua ga na veimama ni sekodi. Qai drodro kece na dra, qai duri o koya sa tu cake rawa, qai lade, qai rika, qai vakarokorokotaka na Kalou. Au sa dau masulaka oti na lokiloki era lako. Io, dau taura na vakavuvuli lako. Tu cake. Sa qai vakavuvuli lako, me rawa ni dei na vakabauta, qai biuta na ligana. Au qai vakasamataka sa rauta me kauta mai o Luke na italanoa qoka, baleta na italanoa sa sega sara ga ni yacova rawa na nodra vuku na vuniwai. Me sega ni soli e dua na wainimate, me sega ni gunuva e dua na vua ni kau, se dua na veiqaravi ni veisele, me dua ga na yaca, me vuka tu ga yani. Vakavinakataka na qurulasawa. Koya ko vola kina o Luke. Vakamatailalai sara ga na nona vola o Luke. Ni lade, rika. Okay, raici au mai, raici au mai. Ni raici au mai. Ni raici au tiko mai vakavinaka, kerea ni raici au mai. Ka sega ni raici au mai, lako dua na vanua ni raici au mai kina. Na lade qo, raica. O na tu ga vakadua na vanua tu kina. Na rika qo. A dua tale na kalawa i liu. Lade o koya qai tu cake rawa vakadua. Qai tovolea o koya me tovolea na nona lade vakayawa. Lade, rika. Sa vakarokorokotaka ga na Kalou. Kila, na vanua cevata cava via vakacevatataki iko tiko kina na vu ni ca. Na power, na kaukauwa, na bula e tiko ena yaca i Jisu. Yaca qo se bera vakadua ni veisau. He will never change and never fail. Sega ni rawa vakadua ni fail. Au sa dau kaulotu ena veiyasai vuravura. Se bera vakadua ni fail-taki au na yaca oqo. Au na tu kina na mate, au bula kina. Na gauna sa sega kina vei au na ilavo, e basika mai kina na veivuke. Baleta e dua na yaca e control-taka tiko na vuravura kece qoka, na yaca i Jisu. Tukuna vaqo ka na agilosi vei Meri, vakatoka me yacana o Jisu, ni sa i koya ga oqo ena vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. Na ka e rokovi kina na yaca oqo baleta ni o Meri se bera ni veikilai vua e dua na cauravou. She was a single. Single and she was virgin. Qai tukuna o Meri ena rawa beka vakaivei. Qai vaqo na agilosi. Baleta na kato ni gone tiko vei Meri, e dina ni se virgin. Ia tiko kina na ivalavala ca ko drodro mai vei rau o Atama. Ko tukuna o Tevita, au kunekunetaki na ivalavala ca. Baleta na kato ni gone kunekunetaki kina o koya, sema tiko vei rau o Atama kei Ivi. Valavala ca tu na kato ni gone ni tinai Tevita, ko tukuna kina o koya, au kunekunetaki na ivalavala ca, au sucu mai na ivalavala ca. Na ivalavala ca ni kato ni gone nei Meri, qai ubia na Yalo Tabu ni Kalou. Na loma ni pawa ni Yalo Tabu ya, qai maroroi loma o Jisu. Me kakua ni tarai koya na pawa ni valavala ca mai vei Atama. Qai sucu mai o koya, qai vakatokai me ka tabu, me nona duadua ga na Kalou. Na Kalou qoka, qai release-taka vei koya na Kalou. Me koya qo na yaca qoka, na vakabulai ira na tamata mai na nodra ivalavala ca. O lagilagi, au lai vakawilika, au lai vakastudytaka niu lako i Isireli. Na vale ni lotu qoka, na vale ni lotu dau lai sevutaki kina na sere vovou kece i Isireli. Sere valotu. Na vale ni lotu tale ga ya, e nodra vale ni lotu ga na bete lelevu. Ra pasi tu i matana na bete lelevu. Nodra itini yara. Nodra kruse. Sega ni rawa ni dua e tukuna me vakabulai koya. Rogoca koya na sere vovou e laga mai ena veisiga. Sega ni vakabulai koya rawa. Baleta na cava? Sega ni dua e kila tiko na cava e curuma tiko o koya. Nomu dabe tu na bogi nikua, nomu vakarorogo tiko mai na bogi edaidai. Sega tale ni dua e kilai iko vakavinaka me vakataki iko ga. Ia lailai na nomu kilai iko. E levu na nona kilai iko na Kalou ka talai au tiko mai na bogi edaidai. Sa tukuna vei iko na pawa e kau tiko mai na bogi nikua, na pawa ni yaca i Jisu, Koya ena valuta na ivalu o valu tiko kina, ena nomu nikua na qaqa. Koya ena colata na nomu icolacola, ena nomu nikua na nona vakacegu. Koya ena kauta tani na mate, o na vakila na bula na bogi daidai. Na katuba e tasogo, koya ena dolava ena bogi nikua. Ka ga o cakava nikua, vakatulewa. Ciqoma me nomu na yaca oqo. Au cici sobu tiko mai na dua na siga Vakarauwai. Qo na dua na siga ni mate, oti na siga ni mate kei na Vakarauwai. Mo mai vunau i Rakiraki town. Na siga Lotulevu Vakaraubuka, au sega sara tu ga ni moce ena veivakalotutaki. Mai Naselai, mai Tailevu, mai Buretu. Mataka ni Vakarauwai ya noqu sega ni moce tu rua na siga, au sa cici mai mo mai dua na program ni matanitu. Me dolavi vakamatanitu, dolava dua na minister, ia au mo na vunau vei ira kece na youth na yasana o Ra. Au sa vakatotolo tiko mai, baleta na 9 na kaloko sa tekivu na program. Cici vaka tiko mai dua na motoka vou. Tagi tiko dua na sere ni lotu i loma. On tu na air condition. Cici tiko mai na kaukauwa ni air condition kei na noqu vakarorogo sere ni lotu. Sa qai tarai au mai na via moce ni rua na siga au a sega ni moce tu kina. Au qai moce. Au moce donumaka sara tu ga dua na delana vakaitamera. Qai vakila ga ni sa biuta na gaunisala na motoka sa lutu. Noqu vakila, au kaciva ga na yaca oqo, Jisu. O ira kece na lori ra muri au tu yani ra sa kelekele, o ira tamata qo sa mate. O ira na lako mai liu. Na gauna sara ga ra lako yani kina me ra ira yani baba ya, sa reverse ga mai vakatai koya na motoka e loma ni gaunisala. Au sega ni reverse taka na gear. Yaco mai loma ni gaunisala, luvata na beleti, au raica na lori sega ni dua na drakusi lailai. Au kaya vei Setani, cakava ga na ka o via cakava Setani. Iko na mai bulia tiko ga noqu tuku ni yalo. Baleta e dua na yaca au a kaciva, e tiko dina kina na pawa. Pawa ni yaca i Jisu. Koya e a vola, veisautaka na gear ni dinia me reverse mai gaunisala. E gadreva ga na Western Wrecker me lai dreta cake mai. Ia ni tiko o Jisu, e keveta ga mai na lori ya ki na loma ni gaunisala. Dua na yaca pawa dina na yaca i Jisu. Na yaca oqoka. Na kaukauwa kei na bula e tiko ena yaca i Jisu. Raici keirau mai vakavinaka. O, sa vakatuna na iVolatabu ya. Sa vakaraici rau, sa vakasama ni na dua na ka vinaka me na rawata mai vei rau. E sega vei keirau na siliva se na koula. Via kaya o Pita, na ka o gadreva tiko qori, keirau dravudravua sara ga kina. Koula na siliva. Sega sara ga ni tiko vei keirau e dua. E dua ga na ka keirau vutuniyau tiko qo, na yaca qo, na yaca i Jisu. Kila, na gauna qoka, au tukuna tiko vei ira na lewe ni lotu nikua e Lautoka. Ni o mai cakacaka vua na Kalou, qo na cakacaka sau levu duadua ena vuravura. Baleta ena saumi sara ga na veikalawa o kalawa kina. O mai, sega ni tukuna mo cakacaka mo sa mai talatala sara. Nomu qarava tu mada ga qori itavi ni matasere, dauqiri lali, youth. A sa dua na cakacaka. Cakacaka sau levu. Io. Mo vakadinataka ni sa liutaki iko dina tiko o Jisu. Baleta koya ga na pawa ena vukei keda. Ra saga tiko mai Katara me ra vakamanoataka e dua na turaga, curumi koya tu e 3000 vakacaca na tevoro. Baleta ni a taro o Jisu, o cei na yacamu? What is your name? Kaya o koya, Legion. Legion, na mataivalu ni Roma, sivia na 3000 na lewena, qai dua na legion. Qai kaya o koya Legion, kena ibalebale 3000 vakacaca na tevoro sa curu tu vua. Ena 3000 vakacaca qoka, sa, koya e tukuni vaqo ni sagai me vakamanoataki, kena ibalebale sa kila. Na ivesu kece e vesu kina, wili kina na se ni codo, e drutilaka. Na vosa vakaviti qo drutilaka, sega ni dredre na nona vakacavukataka. Ya na pawa ni tevoro e udolu sa tu vua. Na gauna ga cabe yani kina Katara o Jisu, sa cici mai na tevoro qoka ena udolu na tevoro. Sa mai ra cuva e vei Jisu, ra qai kaya, isa Jisu na Luve ni Kalou cecere sara. O ni sa lako beka mai mo ni mai lewai keimami? Kena iVolatabu vavalagi, Jesus, the Son of the Most High God, you came to torment us. Ni dau basika o Jisu na vanua tu kina na pawa ni tevoro, rarawa sara ga na tevoro. Ya na spirit of cancer, spirit of asthma, spirit of diabetes, spirit of leukemia, any kind of spirit of sickness tiko vei iko na bogi edaidai, gauna oqo sa rarawa tiko kina o koya, ni kila o koya drau sa vakarau veitalatala. Baleta ni sa rogo tiko na yaca mana oqo, na yaca i Jisu. Jisu na Luve ni Kalou cecere sara. Sa lako beka mai mo ni mai lewai keimami. Ra qai kerekere na tevoro. Wawa mada. Vakatalai keimami ga vei ira na vuaka. Kaya o Jisu ni lako. Qai ra lako yani na kai Katara. Sa tu vakamalua, koya e kila tu. Sa vakaisulu tu, sa sega ni qai luvu isulu. Sa vinakata sara ga o koya me muri Jisu. Baleta na pawa tiko na yaca i Jisu. Levu na ka da sa vakasaga tiko nikua na tamata. Noda tuvatuva ka. Me baleta na noda veimataka se na nodra veimataka vivinaka na gone. E dua ga na yaca e soli mai lomalagi, koya e vakarokorokotaka o lomalagi. Na yaca i Jisu duadua ga. Koya e tiko vua na veika kece me baleta na Tamana. Ko tukuna tiko o koya, ka kece dou kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena yaco ki vei kemudou. Pawa e tiko ena yaca i Jisu. Lako yani o Pita, o Paula, e yaco yani o koya i Masitonia, lai vunau tiko o koya na bogi oya. Dua na cauravou sa raica o koya na duidui roka ni cina. Qai dabe toka i katuba. Na duidui roka ni cina ya, qai vakamoceri koya. Qai lutu mai na taba tolu i cake ra. Mate vakadua, oti koya na yacana. Lako yani o Pita qai davo i delana. Vunauca na mate ya ena yaca i Jisu. Tu cake, bula tale. Baleta na pawa e tiko ena yaca i Jisu. Yaca qoka, se bera vakadua ni veisau. Kemuni na wekaqu i Vitogo, Matawalu, se o lako mai Draunivi, mai Ra, Naseyani, mai Vatukaloko, se o lako mai Navutu, se o lako beka mai vei. Yaca qo e se bera vakadua ni veisau. Na yakavi mada ga nikua noqu vakarau vunau eke, au sa vakila i yaloqu ni sa ready tu na pawa qoka me na sotavi iko na bogi nidai. So I can sense it within my spirit that this name, the power of the name of Jesus, start to move in this place right now. Ena vakabulai iko, ena sereki iko, na vakaukauwataki iko na yaca i Jisu. Dua na ka, na pawa ni yaca qo. Na veika kece era dau veiveisau me rawa ni qai laurai dua na kena ka vou, ka vinaka. Ia na yaca qo se bera vakadua ni veisau. Never change and never fail. Na yaca i Jisu. Koya ga na bula. He is the life. He is the way. He is the truth. Jisu duadua. Na gauna sa maca kina na waini mai Kena i Kalili, qai cici ga o Meri vei Jisu na luvena. Kaya o koya sa sega vei ira na waini. They are running out of wine. Qai kaya o Jisu, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Se via kaya o koya na leqa qoka sa lesuva oti mai o Tamaqu. Au sa tiko tale ga i ke, se bera ni dua e kila ni rawa ni cakava o Jisu na cakacaka mana. Qai kaya vaqo ko Meri vei ira kece na tiko i kea, na ka kece ga e kaya, dou cakava. Whatever he says to you, do it. Ra qai cakava kece na ka e tukuna o Jisu, qai basika e dua na waini vou, the best, best wine. Na Kalou qo ni gauna e sotavi iko kina, koya e sega ni sotavi iko ena dua tale na ka. He will give you the best. The best. Tukuna vaqo ka na chief waiter, e Jutia ni dau caka na soqo, dau liu mai the good wine, sa ra matea ni sivi ya qai muri mai the cheaper wine. Ia oqo sa oti the good and the cheaper, qai basika mai the best. Na vuravura oqo era ni solia ga vei iko the good and the cheaper. Ia lomalagi ni o lako mai vei koya ena yaca i Jisu, he will give you the best. The best of life, the best family, the best business, the best breakthrough. Ena solia kece vei iko na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Kaya o Pita, vakaraici keirau mai vakavinaka. Au sa wilika tiko na tiki ni Vola Tabu qoka ena yakavi ni siga nikua. Noqu sa vakarau lako mai, meu lako mai meu mai vunau. Ratou, rau via tukuna vua na lokiloki qo, keirau lako tiko mai qo, na yacaqu o Pita, na yacana o koya o Joni. Ia keirau matataka tiko mai qo e dua. We represent Jesus. O koya sa tiko ena liga matau ni Tamana. Keirau sa lako tiko ga mai qo, o Pita vata kei Joni na taciqu. E keirau kauta tiko mai qo ka e dua na yaca mana. Ko tukuna o koya, vakaraici keirau mai, sega na koula, sega na siliva. Dua na ka e tiko qo vei keirau. Keirau na solia vei iko na yaca i Jisu. Na yakavi tale ga nikua au represent-taka tiko mai this powerful name. Na yaca i Jisu. E au ra tabacakacaka ga. I am nothing. Au kauta tiko ga mai qo vei iko e dua na yaca. Na yaca qo ena walia nomu leqa, ena vakarautaka tale na veimataqali wali ni leqa na nomu veimataka. Koya na Alifa kei na nomu Omeka, na nomu itikitikivu, nomu iotioti. He is the Alpha and Omega of your life. In every seconds of Alpha and Omega, he is your provider. Ko rawa ni vakarautaka na veika kece me baleti iko. Ka ga mo cakava nikua, tauri Jisu. Paula e dokita ni Vola Tabu, e loya, lewe ni palimedi, turaga levu na nona vanua. Vei ira na Isireli me dua tama tina e Iperiu, e a sa raici cake. Me dua tama tani, e a sa sega ni raici cake. O Paula qai kaya o koya, o yau, baleta na yavusa Isireli, na yavusa turaga, na yavusa i Penijamini. Baleta na yavusa i Penijamini, nona qele, ko tiko kina na koro o Jerusalemi. Jerusalemi tiko kina na ulunivanua o Saioni, ko ra nanuma ni tiko i kea na Kalou. Ko a raica kina na matavuvale na yavusa i Penijamini me yavusa turaga. Qai kaya vaqo ko Paula, o yau, Iperiu, mai vua e dua na Iperiu, tama tina. Qai kaya o koya, mai na yavusa i Penijamini. Turaga o Ratu Paula, Doctor Paula, na nona tutu na vakoroi kina. Doctor ni Vola Tabu, lawyer, lewe ni Sanedrin, na matabose palimedi ni Isireli. Qai kaya o koya, au sa okata me benu, me denu manumanu na ka kece ga, me noqu ga na Karisito. Baleta na pawa sega ni solia na lawyer, sega ni solia na doctor, sega ni solia na nona itutu vakaturaga. E tiko kina yaca i Jisu, tiko kina na pawa, tiko tale ga kina na bula. Tukuna kina o koya, au sa okata me benu, denu manumanu na ka kece ga. Denu manumanu na lawyer. Sega ni tukuni ni ca. Kila e rogorogo ca. Ia vola ena iVola Tabu. Ke sa vola ena iVola Tabu, au na vakamacalataka. Koya e cavuta koya e rua na vosa. Au sa okata me benu. Benu se mani vakacava na kena caqera tu vakaveitalia. Sere ni otomika. Qai toso tale vale i liu. Deni manumanu. Io sa sere ni otomika. Me noqu ga na Karisito. Se via kaya o Paula, na ka kece ko ni dau raici au cake tiko kina, au sa sega ni qai tomika tale. Sa sega ni dua na kena value vei au. Sa tiko ga qo na yaca i Jisu. Filipai 4:13, I can do all things through Christ. E kaya o koya, o yau me keirau kune vata kaya. Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate. Na bogi edaidai, sega ni dua ena lesu tale lala na bogi nikua. E tiko i ke na mana ni yaca i Jisu. Gone vuli, ni o yaco mai vei Jisu nikua, koya na solia vei iko na vuku e vakaikuritaki. O na pasitaka kece na nomu veitarogi, o na vakoroi, o na cakacaka vinaka. Cauravou, goneyalewa, sega tu na nomu cakacaka, macawa mai qo na Kalou sa na dolava. Baleta o koya sara ga dua ga na yacana o koya, koya na katuba. Katuba e dolava, sega ni dua na tamata ena sogota. Koya e nona tale ga na yalo kece ga. Yalodra na Fiji Airways ka via lai air hostess, se yalodra na veipunja, se yalodra na caka na boso ni matanitu, ministers, prime minister, yalodra taucoko. E lewa tiko na yaca qo. Na yaca i Jisu. Yaca qo e tiko kina na bula. Tiko kina na vinaka. Koya tale ga na yavu dina. E rua tiko ga na yavu. Dua ga na vatu, dua na nuku. Na vatu ga o Jisu, koya tukuna o Paula, sega tale ni dua na yavu tani dou sa yavutaki kina. Koya ga sa viritaki toka mai Saioni, o Jisu Karisito ga na yalododonu. Yavu vinaka. Mai na taudaku ni yaca oqo o Jisu, sa nuku taucoko ya. Nomu loya, nomu vuku, nomu koroi, nomu iyau, nomu qele, nomu itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu, nuku taucoko. Ena tau mai na uca, ena coka mai na dobui, ena liwa mai na cagi ni nuku, ena tabaka na vale ya, ena ka levu sara kena bale. Tovolea mo sarava ni dua na vale e basuki koya na waluvu. Sega ni luvata liu na kava, qai binia vaqo na kena kau, qai, no, no, no. Koya kauti iratou vata kece ga na kava, na kau, na duru. Qai lai vikotaki koya tu na loma ni wai. E a ni dau sereka na vale na domo i se na waluvu. Ia na vatu tukuni vaqo, draki tautauvata. Tau na uca, liwa na cagi, coka na dobui, tabaka na vale ya. Dredre ni vale, dredre ni bale. Baleta yavutaki tiko ena yaca oqo na vatu o Jisu Karisito. Ko na vatu oqo ko na gauna sa gunu kina na Isireli, na vatu oqo ka, koya qiqi kina o Koliaci, na vatu ga oqo. Na vatu oqo ko e dabe kina o Mosese, laveta na ligana, e qaqa kina na mataivalu na Isireli. Na vatu oqo ra mai binia i Kilikali, kaya vaqo ka na Kalou vei Mosese, me tukuna vei ira na Isireli, ke ra taro na luvemuni mai muri. Cava na ibalebale ni vatu oqo? Keimami a kosova na Joritani. Tukuna vei Josua ena qele mamaca. Kei na vakananumi na vatu oqo. Tukuna vaqo na Kalou, tukuna Mosese, era sa vale ni vaviriki au ni sa maca na wai. Taura na ititoko, dusia na vatu. Qai kaya tiko o Paula vei ira, kaya o Paula vaqo ko koya, era sa gunu mai na vatu vakayalo, rogoca, sa muri ira. Ia na vatu oya na Karisito. Koya se lako vata mai kei ira Isireli na gauna ni veivakabobulataki mai Ijipita. Makataki. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, niu na raica na dra, ena lako siviti kemudou na agilosi ni mate. Na dra ya e tukuni Jisu tiko. Koya tiko na bogi daidai, Vitogo, kemuni na wekaqu, koya na yavu dei ni bula. Yavu vinaka duadua ni bula. Au a talanoataka tiko na vuvale au a susu mai kina. Ena lolovira ni bula. Cava vakavo na vuli. Yabaki 7 tu na koro noqu basa. Kila vinaka o yau na lawaki kece ni basa. Au qai taura na yaca oqo, cauravou, goneyalewa. Na gauna au sa taura kina na yaca oqo, qai laveti au cake o koya. Vakarua 28. Ni o lako mai vei Jisu, koya na laveti iko mo uluna, sega ni o buina. Mo tiko i cake, sega ni o tiko i ra. Kaya o koya, kevaka o sa talairawarawa vakaidina ena noqu vosa. Vakarua 28. Cakava na ka kece kau sa vakarota. O cei na vosa ni Kalou? Na vosa ni Kalou o Jisu. Joni wase 1, ena ivakatekivu rau sa dau tiko vata kei na Kalou. A sa Kalou na vosa, the Word was God. A sa yaco me tamata na vosa, o Jisu. Ko na vosa gona ni Kalou qoka, o Jisu. Koya tiko na bogi ni siga daidai. Koya e walia na nomu leqa, valuta na nomu ivalu ena bogi ni siga daidai. Vakacava na ka e lako curuma na nomu bula, lako mai vei Jisu. Na gauna au tauri Jisu kina ya, au sa qai kila, qoka na ka e calata. Jesus is our blessing. Koya na vuna da kalougata. Na yaca ga oqo, koya da tiko vinaka kina na vuravura edaidai. Na kaukauwa kei na bula e tiko ena yaca i Jisu. Raici keirau mai, e sega na siliva, sega na koula, ena yaca i Jisu mo tu cake ka lako. Rau qai taura cake na ligana. Na gauna e taura cake kina na ligana o Pita, au sa kaya oti, a certain man cannot be described what kind of sickness. Sega ni tu vua, sega ni tu vei koya dua na mate, sega ni kilai rawa. Qai kila ga o Jisu na cava me tara, qulasawa. Qai sereka na ua me ra drodro kece na dra. Lade rika vakarokorokotaka na Kalou. Rawa ni o drama na bogi ya, rawa ni o lako lesu nikua, o sa na vakarokorokotaka na Kalou. Ni sa veisautaka vakadua o koya na itukuni ni nomu bula. Mai na lolovira ki na cecere, tauvimate ki na bulabula vinaka, mai na lala ki na overflow. Lako ga mai vei Jisu. Na mana, na bula, na kaukauwa e tiko ena yaca i Jisu. He is the light of the world. Ni sa cilava na butobuto na rarama, na butobuto ena sega vakadua ni na kune. Koya ni sa cila yani kina na nomu bula, sega tale ni dua na sekodi nei Setani me na voleka vei iko. Kena yakavi edaidai, cava sara mada o vakayarayarataki iko mai kina o Jisu ena bogi nikua, o na sega ni o na lesu tale lala nikua. Dou lako cake mai na worship team, vakarau laga e dua na sere. Dabe toka i Patimeo na gaunisala e Jeriko, ni sucu mataboko. Rogoca o koya na vadugu ni yava ni sa rorogo levu. Sa dua vaqo e Jeriko. Vaka e levu na mau rorogo ni yava. Na taro o koya, na cava sa yaco tiko e Jeriko? O Jisu e takoso tiko. Kila na rorogo ni yava ya. Ira kece na vaqara na bula na vinaka. Dua ga qai kaci, Jesus, the Son of David, have mercy on me. The two covenant name, Jesus and the Son of David. Kaciva ruarua o Patimeo. Lomani au mai. Qai vaqo ko Jisu. Ko sega ni, ko kila tu o koya ni mataboko, vuna na takoso tiko e Jeriko me lai rai o Patimeo. Ko me sa lako ga ni tara na matana. Qai kaya vaqo ko Jisu, lako mai ke vei au. Come to me. Na ka tukuna kina me lako mai vei koya, me raica the strongest desire. Na gagadre titobu ni via rai. Come to me. Qai cici yani o Patimeo. Gauna sa yaco yani kina matai Jisu, qai vaqo ko Jisu vei koya, tukuna ga mai na cava meu cakava. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial prosperity. Dua na iwase levu ni tiko nikua, e levu tu nomuni dinau. Dinau lelevu. Sa vakacemuri kemuni tiko na dinau ya. Bay leaf. Au via tukuna vei iko na bogi nikua, ni lako mai vei Jisu, koya na dolava e dua na katuba me na sotavi kina na nomu bula. Dua na ka e dau duatani kina na yaca oqo, na gauna ni noda dredre, gauna ni noda leqa. Ra qai kurabuya o ira mai Jeriko ni sa kaila o Patimeo, au sa rai. Marama turu dra balavu, sa fail kece na wainimate. Sa fail kece na vuniwai. Sa qai vakila o koya ni sa levu cake tiko ga na mate. Baleta tukuni vaqo ni a lako o koya vei ira e levu na vuniwai. He went to many physicians. Physicians, the doctor, specialist in medicine, not in surgery. Au taroga dua na vuniwai. Na cava na turu dra balavu? O, sa kensa na katu ni gone. Ni sa kensa na katu ni gone, sa na kacakaca bote mai na dra ena lalaga ni katu ni gone. Na cava na kena iwali ni dau cakava na vuniwai, koya me sele? Me biu tani na katu ni gone, qai bau tani vakadua. Sa na sega tale ni vakaluveni, ia sa na mudu na dra. Ia na gauna ya, se tiko ga the physicians, specialist in medicine, not in surgery. Qai kaya vaqo na marama oqo, e au meu tara na tutu ni sulu nei Jisu. Na sekodi ga tara kina, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. Na veisele sa caka sara ga na siga ya. Ko na idavedave ni dra lako tu mai na katu ni gone, block kece vakadua, and the flow of her blood was dried up. Maca vakasauri. Sa wale ga ni maca, sa vakila o koya yagona na bula sa taucoko. Gauna ga e vakila kina o koya, sa vakila tale ga o Jisu. Somebody touch me. Somebody touch me. Kaya o Pita, na drigiti kemuni na tamata sa ra veidrigidrigi. Me qai dua tarai iko, na tamata kece oqo e tarai kemuni, era drigiti kemuni. Sega, au vakila e dua na power. Na power ga e release mai ki na yaca oqo, na yaca i Jisu. Ko na power ya qai solia e dua na veisele. Sega ni dua na sekodi. Me kau tani kina na katu ni gone makawa. Biu dua na katu ni gone vou. Vakila o koya na bula ni yagona. Na tutu ga ni sulu nei Jisu. Somebody touch me. And who is that somebody tonight? You're going through trials, battles of life, circumstances. Jesus is here tonight to meet your needs. Ni na laga ga na sere qo. Sega ni vaka mai qo na lokiloki, ei, ei, kemudrau. Kemudrau kila ni au mada ga au dau colata tiko mai. Meu tu cake rawa vakacava? Sega. Sega ni via tukuna o koya. Baleta na power ni yaca i Jisu ya. Veisautaka nona vakasama. Veisautaka nona vakatulewa. Sa vakaio koya me tu cake. Control kece na sekodi ya. Na yaca ga na yaca i Jisu. Me a duri kena lokiloki ya me talanoataka wale ga. Na power e tara na nona qurulasawa. Na power ko e vakadrodroya kece na dra ko ra sa clot tu. Na power ko sa moce tu kina the nerves. Mai na gauna e sucu kina. Na yaca ga na yaca i Jisu, sa ra yadra kece mai. E lade rika vakarokorokotaka na Kalou. The power and the life in In the name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Au bolataki kemuni tu ena bogi edaidai. You are the most powerful name on earth. Your name, King Jesus. Sir, you are the life. You're not the source of life. You are the life. And your name is a powerful name. Release that power tonight. The power to heal. The power to raise up the lame. Open the blind eyes. Nikua mera na vakila that your name still the same and never change. From that day, the gate of beautiful, today and forevermore. Mo ni rokovi na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau ga. Yaca e rokovi mai lomalagi. Na yaca i Jisu. Neimami Turaga, neimami iVakabula. Ni vakarau laga na sere qo. Come with the spirit of expectation. Kalou ena cakava vei iko e dua na ka na bogi edaidai. Laga ga na sere qo ka kua ni madua, cici mai vei Jisu. Vinaka Jisu. Come, come, come. Vinaka. Vinaka Jisu. Lako mai ena nanamaki. O na sega ni na lesu tale lala. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vinaka Turaga, vinaka Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Kua ni madua. Kalou ena sotavi iko ena bogi nikua. Sega ni dua ena lesu tale lala. Your name is power. Your name is power. Your name is, Kalou na dolava na katuba. Your name is life. Kemuni na gone vuli, Kalou ena solia na vuku e vakaikuritaki. Kemuni na vakamatavuvale, Kalou ena bless-taka nomuni matavuvale ena yaca i Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sing your name, your name is power. Your name is power. Ke o tiko mai vale, se tiko mai na gaunisala, kua ni o calata na gauna vinaka oqo. Lako mai vei Jisu. Your name is life. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. O, mo ni laveti, mo ni rokovi na Kalou. Sega ni dua ena lesu tale lala. Namaka, namaka na ka ena cakava vei iko na Kalou ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Jisu. O, vinaka Turaga. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. O na sotavi kina ena bogi edaidai. Laiva na Yalo Tabu ni Kalou me toso ki na nomu bula. Yalo Tabu na sereki iko ena bogi edaidai. Sa vakarau cava na veisureti. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Kemuni na vakarorogo mai valagi, veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Na Kalou ena yaco yani na vanua o ni tiko kina qo. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka Jisu. Mesu kece me sereki ena bogi edaidai. Na Kalou sa tekivu veisele ena bogi daidai vei kemuni na tauvimate. Kalou sa tekivu dolava na katuba. Sega ni dua na tamata ena sogota. Na favour ni Kalou sa na lako vata kei iko ena bogi daidai. Vaqaqara cakacaka sa na dolava na veikatuba ki na nomu bula. Na cava ga o gadreva sa na lesu vata kei iko ena bogi daidai. Na nona favour na Kalou oqo. Matai, meda na vakatutusa vei Jisu. O iko vata kei au daru tamata ivalavala ca. Daru sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Na glory, na vanua e tiko kina na veivakarau, the provisions of God. Ia qai saga tiko o Setani me tiko na ivalavala ca mo kua ni yacova na glory. Ia tukuna tiko na Vosa Vakaibalebale, the glory of God is to conceal a matter. Rogo na Kalou ni vunia na ka. Loma ni nona glory, vunia tu kina o koya na ka baleti iko. Na ivalavala ca, koya e sega ni yacova rawa kina na glory. Ni daru na vakatutusa qoka, iko na yaco ki na glory oya, me rawa ni sereka mai na Kalou na ka e nomu e tiko vua ena bogi daidai. Io, mo masu ni vakatutusa mai na vu ni yalomu. Tukuna tiko na iVola Tabu na Roma 10, tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni tucake tale mai na mate o Jisu, na vakabulai. Rogoca, sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi daidai. Biuta tu mada vakatikitiki na ka o gadreva mai. Daru semati kedaru mada ga vua na Kalou ena nodaru vakatutusa. Vakamurimuri au ena dua na qaqa ni masu lekaleka oqo ni vakatutusa. Vakamurimuri au ena masu oqo: Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, sa gagadre dina na yaloqu meu vakila na mana ni yacamuni. Ena bogi nikua Turaga, au sa lako mai vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa biuta tale ga nikua e dua na vakatulewa. Meu sa tauri kemuni Jisu, mo ni noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau ni sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Sa noqu na bula tawamudu. Au sa vakalougatataki. Au sa vakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni Jisu. Turaga na Yalo Tabu, kemuni ga ni a vakayarayarataki ira mai. Ni o ni kila o ni na mai sotavi ira ena bogi ni siga nikua. So era lako mai na ra tauvimate, vinaka vakalevu na veivakabulai. So era lako mai Turaga, ni cemuri ira tiko mai e dua na dredre. Ena sega ni toboki ira na dredre ya, ni o ni sa takoso na Kalou, mo ni valuta na nodra ivalu me nodra nomuni qaqa. Ni tara na nodra bula ena bogi daidai. Ni tukuna ki yalodra ni ra sa luvemuni, o ni sa tamadra. O ni sa nodra Kalou, era sa nomuni tamata. O ni sa nodra ivakatawa, era sa sipi ni nomuni lomanibai. Na ivalu kece sa nomuni edaidai. Na icolacola kece sa nomuni. Na mawe ni kemuni kuita, era sa na bula kina na tauvimate ena bogi edaidai. Turaga, au sa raica na ligamuni mana ni sa toso vei ira na tauvimate. Sa vakarusa laivi na veimate kece ga. Ni tara na nodra mona, na mata, na daliga, na sui, na lewe, na dra, na domo, na sucu, na kato ni gone, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na sema ni sui, na qurulasawa, na duru, na ilokiloki, na kuli, sereka na vanua e vesuki. Vakarusa na yalo ni cegu oca, vakarusa na mate ni batabata, vakarusa na tubutubu ni dra, ni vakarusa Turaga na turudra balavu, ni vakarusa na veimate kece ga. Ena bogi edaidai, spirit of sickness, leave them in the mighty name of Jesus. O ira na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era sa bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakila ni sa drodro na kaukauwa ni bula mai vei kemuni Jisu me tarai ira kece na luvemuni ena bogi edaidai. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Rua na marama, e tauvi kemudrau tiko na kenisa ni sucu. Drau se vunitaka tu ga. Rua ni tiko na loma ni rara oqo, tolu dau vakarorogo tiko mai na veivanua, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Dou sega tiko ni via vakaraitaka de na qai kila ni kenisa. Sega, dou sa kenisa tiko. Ia na good news qoka. Kalou na vakawaicalataka na bogi nikua na kenisa ni sucu. Au vakasamataka tiko na macawa ga sa oti. Au a lako tiko mai na noqu lori. Qo kai dei na rau ga qo. Lako tiko mai, au rai sara ni dua na gone yalewa e tucake tiko e gaunisala. Au kila na wawa lori, au kele sara. Na gone i vei? Tukuna o koya ni lako tiko mai, me lako mai taoni. Sa vodo mai. Tukuna waraka na basi sa bera mai, vodo, vodo mai. Lai biu tiko i taoni, au qai lako na hotel. Au qai tiko rogoca ga ni sa rogo na tagi. Au sa vakamalua, dua na leqa. Talatala, au kenisa tiko ni sucu. Ni sa sega ni vakacalaka noqu lako mai qo. Au kauta tiko mai na yaca i Jisu. Sa dua tale e kila? Sega. Au vunitaka tu. Au kele na lori, daru masu. Keirau masu. Oti na masu, au kaya vei koya, mataka lako sara vei vuniwai. Lai vakaraitaka vua na mataka ya lai laurai sa yali vakadua na kenisa ni sucu ya. Ya na macawa ga sa oti. Noqu qai lako tale mai qo sa qiri mai o koya, noqu sa tiko voli qo. Sa yali vakadua na vuce ni sucuqu, ko na nodaru masu oti ga ya. Kacabote mai na dra, lako vata kece mai na nana, mataka ya. Sa lai check-taki, sega tale ga e dua na kenisa tiko. Ke sa rawata na Kalou na dua ga na sekodi me vakaukauwataki kina na qurulasawa ni cauravou ya, ko da rogoca tiko na bogi daidai, na pawa ya se bera ni veisau. Na vakama na kenisa, kenisa ni kato ni gone, se mate cava era kaya na vuniwai ni sega ni rawa. Kalou sa na vakabulai iko na bogi daidai. Vei kemudou na mate na kenisa ni sucu ya, dou qai lai volai na yacamudou. Na qai kau mai vei au na tiki ni pepa ya, na Kalou sa vakabulai iko na bogi nikua. Me volai tu ga me vakadinadina ni a tauvi iko dina tiko na mate ya. Dua na mate sa lako tiko na gauna qoka. Matai, na mosi ni ulu. Mosi ni ulu sa na sega ni rawata ira na vuniwai. Sa na mosi tu ga. Panadol se veimataqali wainimate sa na sega. Kena ikarua, na kidney failure. Vica na vula sa oti au study-taka tiko na Bible code. Dau tiko na Bible code. Ni da vaka-study-taka, da study-taka na vosa vakaIperiu, da na qai lako na veitiki ni Vola Tabu. Na qai release-taka mai kina na Kalou na so na ka ena yaco mai muri. Au tukuna vei ira dina, dua na mate sa basika, rua na mate. Dua na mosi ni ulu sa na sega ni wali rawa. Kena ikarua, na fail ni kidney. Kila na kena wainimate au na tukuna rawa vei kemuni nikua. Ni sa mosi ga na ulumu, lako ga lai wilika na nomu iVola Tabu. Nomu wili Vola Tabu tu ga ya na yali na mosi ni ulu ya. Sa na sega ni dua na wainimate i vuravura me na walia na mate ya. Sa na vosa ga ni Kalou. Na vosa ni Kalou e wainimate. Lako lai wilika, se tauvi iko, sa tukuna vei iko vuniwai, sa fail na kidney, vakadodonu sara lai wilika. Wilika na Same 35. Na Same ya, ko me na tagutuva kece vaka, na tukuna tiko vaka na Same ya, kena vakaviti, Jiova na iveivala, era sa veivala kei au. Ni cavuta na moto. Na moto, e na mate ko sa tarai iko tiko. Ko na cavuta tani, na gauna ga o wilika kina na tiki ni Vola Tabu ya. Vakarau meda na masu vata kece nikua. Tauvimate, na Kalou sa vakabulai iko. Ke o sa dau check-taki tiko i valenibula na tubu ni dra, mate ni suka, cegu oca, mate ni batabata se mate ni kuli. Na mate ni kuli kece ena kau tani vakadua na bogi nikua. Lai vakaraitaki iko valenibula me rawa ni vakadinadina ni sa vakabulai iko na Kalou na bogi daidai. Kua ni lako, volai kece na yacamu vei iratou na italatala. Baleta na inaki ni volai na yacamu me keitou na masulaki iko tiko mai. Kena ikarua e tiko na lesoni mo na tuberi kina me vakaukauwataki nomu bula vakayalo. Na tevoro ena saga tiko mo kakua ni o kila na vosa ni Kalou. Na gauna o kila vinaka kina na vosa ni Kalou, ko tukuna vei rau Kaliopasa, drau sa sesewa ni drau sega ni kila na nomudrau iVola Tabu. Ena sa yaco tiko na gauna nikua. Da bobo taucoko, na ka ga au a tukuna na bogi. Cavuta e tolu na ka me na solia vei iko na Kalou na loma ni vula oqo. Cavuta rawa ni bera niu masu. Au sa kaya tiko na ka e tukuna o Jisu vei Patimeo, Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Koya sa kila na tukuna kena ibalebale meu via vakaraitaka ni o gadreva. Baleta ni Vola Tabu, kerekere ena soli. Kerekere e sega ni vakananumi, e rogo. Cavuta sara e tolu na ka. Turaga, vinaka vakalevu na tolu na ka lelevu era sa cavuta, koya na ka era sega ni rawata. Ia au boletaki kemuni tiko ena bogi edaidai. Baleta e kaya na nomuni vosa, kevaka e dua e vosa doudou, me vosa doudou ga ena vuku ni yacamuni Jisu. Au boletaka tiko na yacamuni ni yaca mana dina. Na tolu na ka era cavuta nikua, na yaca oqo Turaga na katuba. Ena dolava na veikatuba ni vinaka ki vei ira. Na yacamuni Turaga e kaukauwa ka malumalumu na veiyaca kece ga ni mate. Ni na vakabulai ira na luvemuni. Doladolava vei ira na veikatuba e sega ni sogota rawa na tamata. Laveti ira me ra uluna, me ra kakua ni buina, me ra na tiko i cake, era kakua ni tiko i ra. Na ka era dau tatadrataka tu ka ra sa cavuta edaidai, ni vakayacora Turaga, me ra na kila ni o ni se Kalou tiko ga dau rogo masu. Au tagutuva na curse muri ira tu mai, na curse ka vakataotaka na nodra vinaka, me vakarusai laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, so e vakarorogo mai e tiko na tauvimate ena loma ni nona vale. Tukuni beka na luvena e sega ni na bulabula vinaka ena tauvimate, me bula sereki na gone ya ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, na cancer ni sucu mai valagi se na yasai Viti cava, sa bula edaidai. Se cancer ni kato ni gone, se cancer ni kuli, cancer ni sui, se cancer ni dra. I release healing in the mighty name of Jesus. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni dua e lako calata na bogi ni siga edaidai. Au sa raica na nomuni serau ni sa cilavi ira kece na luvemuni. Au sa raica tale ga na yameyame ni buka. Sa tekivu vakama na ka e dodonu me vakamai. Vakabulai na ka e dodonu me vakabulai. Au sa sereka vei ira Turaga na nomuni veivakabulai, na veivakalougatataki, veilaveti, nomuni doladolava na veikatuba e sega ni dua na tamata ena sogota. Vinaka vakalevu na veituku ni yalo lelevu era na tuku ni yalo kina na luvemuni. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Keimami vakavinavinakataki kemuni na Kalou. Na vanua e soqoni kina e rua e tolu, cavuta na yacamuni, ni sa tiko. Au vakadeitaka Turaga vei keimami ni oni se kauwai tiko ga kina neimami bula. Era na tukuni yalo taucoko na tauvimate ni sa biuti ira na mate e vauci ira tu. Era na tukuni yalo na dravudravua ni ra sa na vakalougatataki. Era na tukuni yalo Turaga na veimatavuvale ni sa ra tauyavu nodra veibisinisi lelevu. Vakalougatataki nodra vua ni qele. Doladolavi na veikatuba ni lako i valagi. Nodra vuli vinaka na gone. Veika vivinaka nodra cakacaka na promotion. Vakatorocaketaki Turaga na nodra lisi. Mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Turaga au sa raica ni veivuqa era tiko na bogi daidai era na lai milionea. Nomuni sa na vakalougatataki ira na Kalou. Ni na kauti ira mai na investor mai na veiyasai vuravura. Me ra mai vakayagataka na nodra qele. Me ra vakamilioneataki kina. Sega ni baleta me ra vutuniyau. Me ra rogo ga kina na yacamuni. Ena bogi ni siga daidai. Ni sa valuta na nodra ivalu. Sa nodra nikua na nomuni qaqa. Ni qai vakalougatataka na itikotiko vakaturaga e Vitogo. Turaga na Tui Vitogo. Nomuni lumuti era lako tiko mai Matawalu. Turaga na iliuliu ni vanua e Matawalu. Ira na turaga ni yavusa. Ira na turaga ni veimatavuvale. O ira na liuliu ni veimatalotu. O ira na veitiki ni yago i Karisito. Sa ra na lesu ena nomuni veivakalougatataki na Kalou. Vakalougatataki keimami na bogi daidai. Me keimami dewadewa ni nomuni veivakalougatataki. Mo ni rokovi kina na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka. Ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Ni o sa lako oqo ka tovolea mo vakalesui iko na imatai ni nomu loloma vua na Kalou. Vakalevutaka mada nomu wili Vola Tabu, nomu masu, So sa da yalayala oti vua na Kalou na gauna nomu lolo, sa sega tu ni o cakava. Ya na ka e tatasogosogo tu kina na veikatuba. Vakalesui iko ga na ka o sa yalataka oti vua na Kalou. Kalou ena vakalougatataki. Laveta mada na ligamu ke o tauvimate. Ke o tauvimate, dua na mate e tauvi iko tiko, toso sara mai liu. Au na via masulaki iko na bogi edaidai. Au vinakata mo na tabaki iko, mo na masulaki iko na bogi edaidai. Toso ga mai na mata ni yatu i liu qo, sagai iko mai ke. Rawa ni, kemuni na wekaqu ni sa masulaki oti, ni rawa ni wawa tiko qori, na qai dua vata kece na noda masu. Toso sara mai. So ra mavoa na qito. Kemuni na cauravou, na goneyalewa, ni via rogo na qito. Oti qo ni na qai masulaki. Masulaki. Dua na cauravou. Youth tiko mai Nausori na vica na yabaki sa oti. Se bera mada ga ni qito raka vakadua. Qai lako mai o koya, kerea mada talatala ni masulaki au mo dua na dauqito. Keirau masu. Vula ga tarava lai qito mai o koya na timi ni Bau, pikitaki sara na timi ni Tailevu, mai timi sara ni Warrior, timi ni Viti. Dua tiko ga na yabaki, dua sara na nona contract mai Northern Ireland. Na cauravou ya o Timoci Nagusa. Loma tu ga ni dua na yabaki, nona tara ga na bola ni raka, baleta na cava? Koya e kerei vei Jisu me laveti koya na nona bula vakaqito. Tukuna na iVola Tabu, na veika kece ga me dau vakatakilai vua na Kalou ena kerekere, ena cikecike kei na vakavinavinaka. Kua ni dau madua na kerea e dua na ka vua na Kalou. Ka e rawa ni solia vei iko na ka kece o gadreva. Dou veitauri liga mai na tauvimate. Dou lako mai na italatala, dou duri mai dakudra. Varau meda na masu. We are about to pray. God will open your eyes. He will give you a new sight tonight. Just have faith in Him. It's a powerful name, the name of Jesus. Varau meda na masu. Niu sa masu qoka, iko tale ga mo na cavuta tiko e dua na ka. Tukuna vei koya, Turaga, au vakabauti kemuni Jisu. Tukuna tiko, au vakabauti kemuni Jisu. O yau na masu yani. Vunauci na mate, da masu. Keimami vakavinavinaka Turaga ni se bera vakadua ni veisau na mana ni yacamuni. Kemuni na yacamuni o Jiova Rafa na Dauniveivakabulai. Ni tara na uludra kei na boto ni yavadra, na veimataqali mate, na mosi ni ulu, na boko ni mata, na turudra balavu, na kenisa ni kato ni gone, na kenisa ni kucu, ni sucu, na AIDS Turaga, na veimate kece oqo Turaga, na mate ni duru, na mate ni suitu, na mate ni lokiloki, na mate cava ga e vauci ira tiko. Turaga, ena bogi edaidai, o ira na paralase me ra na bula nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Na veimataqali mate era sa mai vakatusa, Ni tarai ira tiko Turaga, kemuni na Kalou na wainimate ni veimataqali mate kece ga. Uludra kei na boto ni yavadra, vakavinakataka na veitiki ni yago matailalai, koya e leqa tiko na nona kidney, solia vua e dua na kidney vou. Na nomu na vada Turaga, that lady came tonight because of the blind eyes. I believe that you are the God of miracles, God of signs and wonders. Tonight you will show her that you are the true God, the God of healing. Give her new sight so she can believe in the family that you are the true God. Your name is Jesus, the powerful name. Receive your new sight in the mighty name of Jesus. Turaga, au sa raica na ligamuni ni sa tatara. Ra sa vakabulai, ra sa vakabulai, ra sa sereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu na tuku ni yalo, na tuku ni yalotaki ga na mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na bogi ni siga edaidai, ni sa veivakabulai, veisereki. Laveti duadua ga na yacamuni. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Da cuva tale na masu. Turaga, levu na cauravou, na goneyalewa era tiko nikua era vinakata mera rogo ena qito. Kemuni a laveti Tevita ga mai na loma ni bai ni vakana sipi me mai vaqiqici Koliaci. Laveti ira cake Turaga mera rogo. Dua na gauna Turaga era sa na rogo na qito i Viti, era na rogo na veiyasai vuravura. So mavoa tiko na tabadra, ni vakavinakataka. So sa tiko na mavoa ni qito, vakabulai ira Turaga mera kila ni oni sa na laveta cake na nodra bula. Au sa vakila ni oni sa rogoca neimami masu. Sega ni dua e lesu tale lala ena bogi edaidai. Ni sa veivakabulai na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vakarau me laga na sere. Da na lagata na sere qo. We give all the glory to Jesus. Ko sa veivakabulai ena bogi edaidai. Laveti koya ga na cecere, na dokai me nona. Ni bera ni tini tiko vei keda na lotu ena bogi ni siga edaidai. Vakarau da laveta kece na ligada. Laga na sere, worship team. Laga na sere qo. Laveti koya. Ena veisiga kece sara. We give all the glory to Jesus. We give all the glory to Jesus. And tell of his Tell of his love. And tell of his love. Give all the glory to Jesus. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love. Vinaka vakalevu Turaga na bogi edaidai. Keimami a lako mai ena druka, keimami sa lesu ena qaqa. Lako tu mai ena lala, keimami sa lesu ena vuabale na sinai. Keimami a lako mai na tauvimate, keimami sa lesu ena vakabulai. Keimami a lako tu mai Turaga ni keimami nuiqawaqawataka neimami veimataka. Sa dei na yalo i keimami ni oni sa liu Jiova Sama. Ni sa na doladola vei keimami na veikatuba vivinaka. Sega ni dua ena lesu tale lala na bogi edaidai. Vei ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vei ira na vakarorogo tiko na loma ni koro vinaka oqo. Era na lesu tale ka toka kece me ra lai tukuna ni oni se iwali tiko ga ni leqa, ni se isau tiko ga ni vakatataro, ni se wainimate tiko ga ni veimataqali mate kece ga, ni se katuba tiko ga ni veika vivinaka, ni se dau veilaveti tiko ga na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga ni sa na vakalougatataki ira. Era sa bula na tauvimate, na mate vakadomobula cava e muri ira tiko mai, era sa sereki ka vakabulai. Ni rokovi. Tolu na ka era sa cavuta oti. Vinaka vakalevu Turaga ni na vakavatukanataka ni bera ni cava na vula oqo. Sega ni baleta me ra rogo kina, me laveti ga kina na yacamuni na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula na youth era mai meke tiko ena bogi edaidai. Ira na Sunday school, ratou na veitacini, ratou mai lagata e dua na sere. Turaga ni vakalougatataki ira, ni ra sega ni maduataki kemuni. Vinaka vakalevu nodratou bula na praise and worship team, nodratou bula na mission team, nodra bula na cicivaka na veivakalotutaki. Me ra sa serauni tiko mai vei kemuni. Vakalougatataka na veitiki ni yago i Karisito. Ni vakaveilomani keimami, me keimami valuta ga na matanitu ni butobuto. Vinaka vakalevu sara ni vakalougatataka na dela ni vanua vakaturaga e Vitogo, kei na kena tikina, kei ira na turaga bale ni veivanua era lako mai kina na bogi edaidai. Nodra dela ni yavu, nodra veivakatorocaketaki, o ni na laveti ira kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na bogi edaidai ni suka vata kei keimami, ni lai moce vata kei keimami na bogi nikua. Maroroi keimami na loma ni gaunisala. Ni keimami na yadrava bula na mataka, a vakavinavinakataka na yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Keimami sa kerea nomuni loloma, na loloma i Jisu, vakacegu ni Yalo Tabu me neimami nikua. Nodra na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Neimami vata kece na siga nikua kei na veigauna kece ga. Kakua sara ga ni mudu. Amen. Kua ni o lako ni se bera ni volai na yacamu. Volai na yacamu. Ratou na qai mai kacivaka na italatala na Bible study na vakayacori. Rogoca. Sega ni tukuni mo lako mai na Bible study me sa mai veisau nomu lotu. Na matalotu o lewena tiko oqori na isoqosoqo lotu vinaka. Na ka ga e sega ni vinaka kina baleta iko sega ni vakadinataka nomu lotu. Qarava vakavinaka na Kalou na matalotu cava o lewena. Ena vakalougatataki iko na Turaga. Mai vulica na iVola Tabu baleta ena vakamataraitaki iko. Me rawa ni o qai kila na veika o taura. Levu tiko na dina lelevu o na tuberi kina. Lako ya, qai lai bulataka ena valenilotu o lewena. O na lai lewe ni lotu vinaka sara ni o sa kila na iVola Tabu. Don't read the Bible, study the Bible. Gauna o study-taka kina, o qai raica ni na sereka mai levu na ka vou, ka titobu. E tu na vosa ni Kalou. Ratou na qai kacivaka tiko na italatala na vanua ena caka kina na Bible study. Tovolea mo tiko kina, e dau dua tiko ga na aua, rawa ni 7 ga ki na 8. Dua na aua e sega sara ga ni bera. Na gauna sa dau tekivu kina na vuli Vola Tabu, sa vakaocata ni lekaleka na dua na aua. Na vinakata me toso, sega, dau dua ga na aua me sa kamikamica tiko ga, suka. Oti au qai lai vakuria tu nomu lai study i vale. Vakalougatataki keda vata tiko na Turaga ena bogi edaidai, ratou lako tiko mai na italatala, ratou mai kacivaka na ituvatuva ni macawa mai qo. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya na Kalou sa vakalougatataki kedaru.